Сулим-пайхамар замангахь, Делера салам-маршалла хилла цунна, шен декар чомехь а долуш, шен кхоллар куьцехь а долуш, серех бинчу гуран юккъахь цхьана хьоладас цхьа хаза хьоза эцна хилла, аьлла дуьйцу жайнахь, 1000 дирхӀам делла. Ӏуьйранна малх хьалаболуш, суьйранна малх чубуш, даиман декаш долчун хазачу эшарх самукъа а долуш, цуьнга ладоьгӀуш хилара и хьолада. Цхьана дийнахь и хьоза чохь долчу гуран тӀе охьахиира цхьа кхин хьоза. Оцу хьоладас эцна долчу хьозанна дов деш санна кеп хӀиттош, декаш эшар а йиттина, тӀема а даьлла дӀадахара и. И дӀадаханчул тӀаьхьа дека чуьра а сецна, кхин эшар а ца локхуш, сецира и хьоза а. ТӀаккха арз дохьуш Сулим-пайхамар волчу, Ӏалайхиссалам, веара и хьолада. И хьоза дара ша эцна, и дека чуьра сецна-кх шен аьлла. Ша волчу схьа а дай, гайтахьа шена и аьлла, и хьоза схьа а даийтина, Сулим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаьттира хьозане: «ХӀокху хьоладас лекхара мах белла эца ма эцна хьо. Ахь шена йиш лакхаре, хьо декаре сатуьйсуш. Цо хьо эцна хилча, хьуна тӀехь декхар ма ду хьайн хьакъ кхочушдар». Сулим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дечу къамеле ла а доьгӀна, хьозано элира: «Я НабийаллахӀ, хӀай Делан пайхамар! КхидӀа шех дог дила алахьа оцу хьоладега. ХӀокху гуранахь йийсар а дина ша лаьцна а долуш, ша кхин декар дац алахьа цуьнга». Сулим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «Бахьана хаа луур ма ду цунна». ТӀаккха хьозано элира: «Гура а боьгӀна лаьцна далийна ду ша. Ша дина, ша кхиъна шен мохк дага а богӀий, шен бен чохь йисина йолу кегий кӀорнеш дага а йогӀий, оцу балхо собар кхача а дой, хьайре а хуьлий, сингаттам совболий, Деле шен бала балхош хуьлуш дара ша. Оцу хьоладена и синмукъа хиллехь а, шена-м дега Ӏийжина бара и». И тӀедеана долчу хьозано элира шега: «Бала ма белхабе, бала белхорца кочара болуш бац хьуна, Дела кхоьллина реза а хилла, оцу балина хьо собаре хиларца бен», аьлла, шегара бехк баьккхина дӀадаха и. ХӀокхул тӀаьхьа кхин бала белхор болуш дац ша, Дала схьабеллачу балина собаре а хилла сатухур ду ша аьлла, шен къамелехь сацам бира хьозано. Хьозано далхийнарг хьоладега дӀадийцира Сулим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха оцу хьоладас элира: «Цуьнан лоькхучу эшарах, цуьнан декарх самукъа долуш эцна дара ша и. Кхин цо йиш лакхург ца хилча, и Делан дуьхьа маьждиге дитина-кх ша», аьлла, гуран юкъера схьа а даьккхина, и хьоза хӀаваэ дӀахийцира цо. Хьоладен буйнара ша паргӀатдаьлча, тӀемаш ластийна хӀаваэ хьаладаьлла долчу хьозано йиш лекхира: «Къинхетаме волу Дела, хьозан суьртехь шена куц делла, ши тӀам ластийна, тӀема далийтина ша кху махка а кхачийна, оцу серийн гуран керта юккъехь шена собар делла волу АллахӀ, хьайн стам боцчунах цӀена ву-кх хьо», аьлла, стигала хӀаваэ хьала а даьлла, къайладелира и. Ма доккха масал ду хӀара. Беана бала белхабарх кочара болуш ца хилар билгал ду-кх, оцу балина Дела яр буйла а хууш собаре хиларца бен. Вай собаре хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала сихонца хӀокху балех хьалхадохийла вай, маршадохийла вай.